nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, June shata 11 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta rum 2 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung shiga, buga ntau lamang hte hpang jahtum e, yu ngwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. July shata 11 ya, laban hpang 5 ya shani. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, daw kaji 16 kaw nna 23 hta na rai nga ai. Yu mu, chyahkyawn ni a ka-ang de sagu kasha hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit sumnung nga mu. Rai timung, masha ni hpe sadi nga mu. Kaning rai nme law, shanhte gaw salang hpawng ni a lata hta nanhte hpe ap kau na mara ai rai nna, shanhte a tara jawng ni hta e nanhte hpe anu kayat na marin dai. Shanhte a man e mung, tara maigan amyu ni a man e mung, sakse tai na matu, nanhte gaw nye a majaw du ni hte hkawhkam ni a man de dun bang ai hkrum na marin dai. Nanhte hpe ap kau myit dai shaloi, kaning ngu na hpa hku tsun lu na hpe myit hkum tsang myit. Dai ahkying hta hpa tsun mai na gaw, nanhte hpe shadum na marin dai. Kaning rai nme law, ga tsun nga ai ni nanhte n rai, nanhte a Kawa a Wenyi gaw nanhte hta ga tsun nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mai kaja ai amu magam lam ni galaw gun hpai sa wa lu na matu, ru yak jam jau jam hkau lam ni hpe dang di lai kau ra ai lam hpe, dai ni kabu gara shiga hta anhte na la lu nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu ga shadawn hku nna tsun ai hta, chyahkyawn ni a lapran hta sagu kasha hpe zawn dat dat ai. Rai timung, anhte gaw lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn sumnung shingdi ra ai lam hpe shadum ya nga ai re. Anhte galoi mung, tinang tsun shaga ai lam ni hta mung, magam bungli galaw ai lam ni hta mung, nga sa ai lam ni hta mung, sadi saga let hkawm sa ra nga ga ai re. Dai ni, hpaw ni hpa byin na hpe kadai mung hkrak n chye nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham kamhpa ai myit hte sak hkrung hkawm sa ai lam gaw madung rai nga ai. Zingri zingrat hkrum ai shaloi, gyit hkang da hkrum ai shaloi, masha ni tinang hpe n ju n dawng ai shaloi, Karai Kasang a amu magam lam a majaw, anhte jahpoi asawng hkrum ai shaloi, myit n hten na matu, myit n ru na matu, grai ahkyak nga ga ai re. Anhte Karai Kasang a amu magam lam ni hta ap nawng daw jau lu na matu, tengman ai lam ni hta sak hkrung hkawm sa lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi Karai gaw anhte hpe galoi ma lam woi ya nga ai, chyeju jaw ya nga ai lam hpe, dai ni kabu gara shiga hta anhte na la lu nga ga ai re. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga law. Ya matut nna, Deacon Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, Nawku Hpung shiga hpe hkap madat la nga ga. sasana magam bungli hta amu galaw ai wa tai nga u. Wa Sara Byin Li Yu 14 gaw, shi a laban shani na Angelus mungga hta mungkan ting hpe sasana amu galaw na matu saw shaga ai lam hpe myit sumru yu let, Hkristan ni hpe kalang marang sha shang lawm ai makam masham hta lai nna, shani shagu na sak hkrung lam hta ap nawng ai sakse ni tai wa na matu tsun shadu dat ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, Junlai shata 16 ya laban shani Angelus akyu hpyi na matu zuphpawng nga ai hpung masha ni hpe San Luka a kabu gara ai shiga hpe lakap nna, nawku hpung a sasana magam bungli hte seng ai lam hpe myit sumru yu let tsun shaga lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, shi a sape marai 72 hpe shangun dat ai lam hpe madung tawn nna, dai amu gaw kabu gara shiga mungkan ting hpe madi madun ai lam re, nga nna shi sang lang dan ai. Kabu gara shiga myit mada yaw shada lam gaw amyu baw sang yawng a matu rai nga ai, nga nna tsun let, ndai gaw Karai Kasang a myit masin salum kaba ai lam hte shi a dam lada law htam ai sasana magam hpe madun dan ai, nga nna tsun ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, Yesu a ga hpe lakap nna matut tsun ai. Amu shang na shara law law nga ai, rai timung, amu galaw ai ni gaw n law nga ai. Dai ni na mungkan gaw myit pra pup ba ai ni hte hpring chyat nga ai zawn rai tim, dai ni na aten na masha ni gaw jet ai tengman lam hpe ra sharawng ai, tara rap ra lam hpe tam nga ai, htani htana asak hpe ra sharawng ai myit ni rawng nga ma ai lam hpe tsun sang lang dan ai. Wa Sara Byin gaw Karai Kasang hpe nli gat ai wa hpe shabung da nga ai. Nli gat ai wa gaw pru sa wa nna masha ni a myit masin hta n htum n wai ai hpe ra sharawng ai myit, hpring zup ai asak hkrung lam hte anhte hpe lawt lu shangun ai hkye hkrang la ai lam hpe ra sharawng ai nli hpe gat bang ya ai. Rai tim, Yesu a myi hte dan la na matu nai mam kaja hpe chye ginhka ai ni gaw taw nga ai. Makam masham hte amu galaw ai wa tai nga u. Makam masham gaw mu lu ai shinggan masat kumla sha n rai u ga matu, Wa Sara Byin sadi jaw da ai. Nawku hpung hte mungkan ting ra sharawng nga ai gaw, kalang marang shang lawm ai ni sha n rai, sasana magam bungli hta shakut shaja na matu myit rawt ai amu galaw masha ni, Karai Kasang a mungdan hpe shara shagu hta sakse hkam ai tsawra myit rawng ai ni rai nga ai. Kalang marang nawku hpung nkau mi hte hkan sa ai, shing n rai lamang nkau mi hta shang lawm ai, aten kadun hta sha shang lawm ai Hkristan ni law law nga na re, ngu yin la ai. Rai tim, Karai Kasang a dam lada ai sasana magam hta shani shagu amu galaw na matu jin jin rai nga ai ni gaw n law nga ai. Ndai sasana magam bungli hta sasana masing hte seng nna grai law ai theory, idea ni n ra ai. De a malai anhte gaw dan la ai wa Madu kaw akyu hpyi ra ai, ngu nna Wa Sara Byin Li Yu ahkyak shatai tsun ai. Madu hte tinang a tsawra hkuhkau lam hta galu kaba wa hkra shakut ai rai yang, shi a mungdan lam hpe sakse hkam na matu, mungkan de shangun dat na matu, jin jin rai nga ai, tengman ai bungli galaw masha ni tai wa shangun ai, nga nna matut tsun ai. Hkye hkrang la ai magam bungli hta shang lawm na matu Karai Kasang hpe yes ngu jaw ya ai, Chyoi pra ai nu Maria kaw kamhpa hpyi nem ga ai rai yang, Madu a hpang hkan ai lam hta anhte hkan nang lu na matu, Karai Kasang hta kabu gara ai, Karai Kasang a amu bungli galaw ai ni tai wa lu na ga ai, ngu nna Wa Sara Byin shi a mungga hpe hpungdim dat let, hpung masha yawng hpe saw shaga dat nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Prang Kahtawng Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawng Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw panghkak jau aseng, Loi Je, Sengja, RCM camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Kawlu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVM magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, lai wa sai Jun shata 2 ya jahpawt 7:00 chyen hta e Loi Je jawng hta, nya jawng lu su pa jawng, hpung jawng sara shagu na jawng ma ni yawng, dai ning 2025 ning, 2026 ning hpaji ladaw hta ngwipyaw hkam ja ai hte, laika hpaji ni hpe myit lawm let e sharin hkam la lu na matu hte, hpyen majan a majaw nga shara, n nga ja gumhpraw yak rai nta kaw akyu n lu hpyi la rai nga ai ni yawng a matu, Panghkak Ginwang up Wa Jau Luka Hpa Shen Lum kaw nna, misa hkungga nawng jau ya sai Wa Jau hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Wa Jau a hkawm sa ai lam shagu hta Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng hka bra sara ninghtawn Lailaw kaw shanu nga nna, ya lana zup ja, San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htan gaw, lai mat wa sai April shata 27 kaw nna May shata praw 5 du hkra, Dingsing jau ginwang nba pa sara ninghtawn Htingnu hkran hta anhte wunkat sa sharin hkam la nga ai sara, sara num ni hpe i lamu marang gade mi n tsawm tim shakut sharang let malu masha hpe sa lajang galaw ya sai nba pa sara ninghtawn kata na kanu kawa kahpu kanau kana ni yawng hte wunkat sharin hpawng hpe byin tai hkra woi awn galaw shanglawm ya sai ginwang komiti sara, sara num ni yawng hpe grai chyeju kaba sai ngu, ngai dung ai sara kaw nna akyu hpyi shakram dat lu nngai. Matut nna du na shaning hta mung, bai woi galaw sharin ya marit ngu, tau hkrau karum hpyi dat lu nngai, yawng a ntsa Karai Kasang Wa shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim ba jau aseng hka san sara ninghtawn hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn bum sip ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Lai mat wa sai 2024 ning hta RVM matut mahkai laika ka hpang ai lam hta laika masat hpe hkam la lu sai majaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVM gam kun lit hkam wa jau hte mama sara, sara num ni yawng hpe mung chyeju dum nngai. Dai ning 2025 ning hta rai timung, RVA de matut mahkai laika bang ai ni yawng mung laika matut masat lu hkra jawm shakut sa ga ngu n-gun jaw mayu nngai. RVA kaw nna shagun dat ya ai kumhpa hpe mung, sara num kaba Labang Mary Hkawn kaw nna kumhpa sa jaw sai hpe hkam la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi Mary Lu Mai shingwi shapyaw da ai, Ngai Tsaw ai Nu Yan Wa ngu ai kanu kawa shakawn mahkawn hte ndai July shata hta nu wa ni yawng hpe shingwi shapyaw ya na ga ai law. Namlim ba jau aseng, hka san sara ninghtawn hka san mare kaw shanu nga nna ya, Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn bum sip ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan, hkam la lu ai chyeju mahkra hpe Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw gun hpai shakut lu mu ga. Bai anhte Dingsing jau aseng hta shanu nga ai hpung masha ni yawng mung, dai ning 2025 shaning tup hta ngwipyaw hkam kaja ai hte ra nga ai magam bungli kan bau lam ni yawng hta galaw gun hpai awng dang lu ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang, Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum shakawn ai. Laiza lawk hkawng kaw na chyeju madu lahtaw yan nu wa ni a ntsa, Wa Karai Kasang shaman chyeju htam latsa n-ga hkam la lu mu ga, ngwipyaw ai Jubili shaman chyeju ni mung hkam la lu mu ga, grau nna lusut lusu ai ngamu ngam ai ai kun dinghku ni byin tai nga mu ga matu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Tsawbung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw bai shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta mung masa lam a majaw, anhte a lawu lahta makyin jinghku ni hte e hka bra nga ra ai ten hta, kadai mung kadai na kan bau magam bungli galaw sha ai ten hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte, tingnang ra ang ai magam bungli ni hta e awng dang ai hku nna, galaw shakut gun hpai sa nga lu mu ga matu, laksan akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Hkuhkai jau aseng Tamun e mare kaw nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte Tamun e mare kaw shanu nga ai hpung masha ni hpe shata mi hta kalang, wenyi lusha, misa hkungga wa nawng jau ya ai, jau dung jau, wa jau Fidelis Zau Nan hpe ndang tsun hkra chyeju dum ga ai. Karai a chyoi pra ai wenyi, wa jau a ntsa lam woi bausin makawp maga ya u ga, wa jau myit masin hkumhkrang yawng hkam kaja nga let, sasana magam lam hta Karai Wa a yaw shada npu hta e ap nawng awng dang hkawm sa nga lu ga matu, kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Nmawk Jau Ginwang Koi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Jaseng Ban gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA hta magam gun nga ai lit hkam Wa Jau Patrick Nawlang Zau Ja Awng, Wa Jau Doctor Joseph Kawlu Yung Wa, Wa Jau Paul Ginsa Tu Awng, Mama Mary John Malai Lu Mai, Mama Mary Nhpum Ja An, Sara John Nye Seng Tu, Sara John Nhkrai Mung Hkrang, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing ni hte magam gun nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Karai Kasang a magam lam hta mung myit n daw ai sha, ap nawng gun hpai shakut shaja nga lu ga matu hte, pu ba ai yak hkak ai myit ru ai lam hkoi sai mat lu ga hte, ba hkoi ai hkap madat la lu ga matu, laksan kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ngai Tsaw Ai Nu Yan Wa ngu ai shingwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.